L'école chic. Le pré est vénéneux, mais joli en automne. Les vaches y paissant lentement s'empoisonnent. Le colchique, couleur de cerne et de lilas, y fleurit. Tes yeux sont comme cette fleur-là, violâtres comme leur cerne, et comme cet automne. Et ma vie, pour tes yeux, lentement s'empoisonne. Les enfants de l'école viennent avec fracas, vêtus de hoquetons et jouant de l'harmonica. Ils cueillent les colchiques, qui sont comme des mères, filles de leurs filles, et sont couleur de tes paupières, qui battent comme les fleurs, battent au vent dément. Le gardien du troupeau chante tout doucement, tandis que lentes et meuglant, les vaches abandonnent pour toujours ce grand pré mal fleuri par l'automne. Annie. Sur la côte du Texas, entre Mobile et Galveston, il y a un grand jardin tout plein de roses. Il contient aussi une villa qui est une grande rose. Une femme se promène souvent dans le jardin toute seule, et quand je passe sur la route bordée de tilleuls, nous nous regardons. Comme cette femme est ménonite, ses rosiers et ses vêtements n'ont pas de boutons. Il en manque 2 à mon veston. La dame et moi suivons le même rite. Clotilde. L'anémone et l'encolie ont poussé dans le jardin où dort la mélancolie entre l'amour et le dédain. Il y vient aussi nos ombres que la nuit dissipera. Le soleil qui les rend sombres, avec elle disparaîtra. Les déités des eaux vives laissent couler leurs cheveux. Passe, il faut que tu poursuives cette belle ombre que tu veux. Crépuscule. Frôlé par les ombres des morts, sur l'herbe où le jour s'exténue, l'arlequine s'est mise à nu, et dans l'étang mire son corps. Un charlatan crépusculaire vante les tours que l'on va faire. Le ciel sans teinte est constellé d'étoiles, d'astres pâles comme du lait. Sur les tréteaux, l'arlequin blême salue d'abord les spectateurs, des sorciers venus de Bohême, quelques fées et les enchanteurs. Ayant décroché une étoile, il la manie à bras tendus, tandis que des pieds impendus sonnent en mesure les cymbales. L'aveugle berce un bel enfant, la biche passe avec ses fans. Le nain regarde d'un air triste grandir l'arlequin trismégiste. La blanche neige. Les anges dans le ciel. L'un est vêtu en officier, l'un est vêtu en cuisinier, et les autres chantent. Bel officier, couleur du ciel, le doux printemps, longtemps après Noël, te médaillera d'un beau soleil, d'un beau soleil.
Le cuisinier plume les oies. Ah! Tombe neige, tombe, et que neige ma bien-aimée entre mes bras. Cortège. Oiseau tranquille, au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air, à la limite où notre sol brille déjà. Baisse ta deuxième paupière, la terre t'éblouit quand tu lèves la tête. Et moi aussi, de près, je suis sombre et terne, une brume qui vient d'obscurcir les lanternes, une main qui tout à coup se pose devant les yeux, une voûte entre vous et toutes les lumières, et je m'éloignerai, m'illuminant au milieu d'ombres et d'alignements d'yeux des astres bien-aimés. Oiseau, tranquille, au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air, à la limite où brille déjà ma mémoire. Baisse ta deuxième paupière, ni à cause du soleil, ni à cause de la terre, mais pour ce feu houblon dont l'intensité ira s'augmentant, au point qu'il deviendra un jour l'unique lumière. Un jour, je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes, pour que je sache enfin celui-là que je suis. Moi qui connais les autres, je les connais par les 5 sens et quelques autres. Il me suffit de voir leurs pieds pour pouvoir refaire ces gens à milliers, de voir leurs pieds paniques, un seul de leurs cheveux, ou leur langue, quand il me plaît de faire le médecin, ou leurs enfants, quand il me plaît de faire le prophète, les vaisseaux des armateurs, la plume de mes confrères, la monnaie des aveugles, les mains des muets, ou bien encore, à cause du vocabulaire et non de l'écriture, une lettre écrite par ceux qui ont plus de 20 ans. Il me suffit de sentir l'odeur de leurs églises, l'odeur des fleuves dans leurs villes, le parfum des fleurs dans les jardins publics. Ô Corneille, Agrippa, l'odeur d'un petit chien m'eût suffi pour décrire exactement tes concitoyens de Cologne, le roi mage et la ribambelle Ursuline qui t'inspirait l'erreur touchant toutes les femmes. Il me suffit de goûter la saveur du laurier qu'on cultive pour que j'aime ou que je bafoue, et de toucher les vêtements pour ne pas douter si l'on est frileux ou non. Ô gens que je connais, il me suffit d'entendre le bruit de leurs pas pour pouvoir indiquer à jamais la direction qu'ils ont prise. Il me suffit de tout cela pour me croire le droit de ressusciter les autres. Un jour, je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes. Et d'un lyrique pas s'avançaient ceux que j'aime, parmi lesquels je n'étais pas. Les géants couverts d'algues passaient dans leurs villes sous-marines, où les tours seules étaient des îles. Et cette mer, avec les clartés de ses profondeurs, coulait, sang de mes veines, et fait battre mon cœur. Puis sur terre, il venait 1000 peuplades blanches,
dont chaque homme tenait une rose à la main. Et le langage qu'ils inventaient en chemin, je l'appris de leur bouche, et je le parle encore. Le cortège passait, et j'y cherchais mon corps. Tous ceux qui survenaient, et n'étaient pas moi-même, amenaient un à un les morceaux de moi-même. On me bâtit peu à peu, comme on élève une tour. Les peuples s'entassaient et je parus moi-même, conformer tous les corps et les choses humaines. Temps passé, trépassé, les dieux qui me formatent, je ne vis que passant ainsi que vous passâtes, et détournant mes yeux de ce vide à venir, en moi-même je vois tout le passé grandir. Rien n'est mort que ce qui n'existe pas encore. Près du passé luisant, demain est incolore. Il est informe, aussi près de ce qui est parfait, présente tout ensemble et l'effort et l'effet. Les cloches. Mon beau tzigane, mon amant, écoute les cloches qui sonnent. Nous nous aimions éperdument, croyant n'être vus de personne. Mais nous étions bien mal cachés. Toutes les cloches à la ronde nous ont vus du haut des clochers et le disent à tout le monde. Demain, Cyprien et Henri, Marie-Ursule et Catherine, la boulangère et son mari et puis Gertrude, ma cousine, souriront quand je passerai. Je ne saurai plus où me mettre. Tu seras loin, je pleurerai, j'en mourrai peut-être.